Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева идүү кийинен. Дойду президенте Владимир Путин куттал суух булутунчу себетинчилеттерин кыттык салла быгыны майгыны серетер уна туратар бир келим сулуспа үлетин жүлесте. Президент тиги тупсары канада денетте кини бахары серетер ситим уна күн жыл тургун билгелеген үлетин кекке бопростыра бахарылла ликтер билигин дағаны калаан уна ойур бахарын куттала онунан каалар ден билетеді. Онан тиги күлете саңардылын нағаны ксаллах түгене бахарар түрген боларын тоғылады. Экология ялганы туханы министре Сахабинов Насиев тааттылу гөрөлелете манна кини ксалла быгыны майгыны серетер уна туратар этенне республикага бахартан куттал суук булутун каачыр камыгыя көһө сылжар муннаган теринде. Таатта лугар сааскы халаанга билемне ниюлете таатта үрекка уна амма өрүскө ытылыга. Муху карардыктара Джон Сергей жетин уутун карыстырга кең кайыскалаа хуле барыга. Билетен эте каулуу суан нехиленилях буна сүз тогу хуан агу хуан бірген уга барар кутталлах нехилектер ортолорор кирсер. Маны Сергей муньяка уюр бахарын серетиге сытытык турар ихер уба пруугар болгом туурарга этикелердилер. Лорун ухан бахарда турбуттар таатта лугар. Бухилинян зона контроля дентен келеннер, джон ходухата киленнер, отобуджан турдахтар. Отторум буджапуджоннор, юксе формуларен телеттердюлер. Он бахарга мобилизованный кодук вилявиджон хергем яхам настарен улановарунар бим. Илдар Ханайсы Николаев Өлөн Руйонун бахылыга Лена Ивановалын көрүстө улууска Өлөн сопхоз төрүттө металл туун сылгарын аллаах өбүлүйдеах тэрэхинге белемненеллер. Терилтага табахыттар брахниктара мээ терилээга. Карыялаах селенитигер быйыл күхүн осколу хуян олукка кирээга кыхыңгы сол сабыллыр дери тутуу материала бүтүннүү тиен наада ден бахылык этте. Маны теңе Лена Иванова жекей табага булт болжогун көхөрүү тугунан эти көтөктө. Онуха Илдар Хан бу вопроху Госдума депутата Галина Данчикова тустаах ведомство Станкатта Бхара Санджаринетте. Жукускайга 3 сылы хигер тюрдынтан агаяга суух хайлбах квартиралага жети эргенин тупсарыктыра. Билеген кийин кураты тупсары 3 сылага бланын ылынылар, маннанан 600 миллион солкобай көрдилер. Үлени түет сүрүн кайысканан ытыктыра, ол курдук бастыкыта экология, иккехе лехиленилях табыгастаах айгинин терии үсүһе рекреация төрдүһе серехтээ буулу. Синет компанияго нюр уон булахакытын тутан бүүлага кыттыгыга этини теңе Прометей плюс терилте бээтин кылаатын эмие киллериэга. Быйыл Муома уонна жаңыл уугар саңа энергокомплекстары тутуохтара. Бутуунан оло жаах коммуналдык хайство министерствата билдирди. Саңа алта тургутук объекттер Муомага конууга, колун өлбүккө, саахырга төбүлөккө, жаңгы табалаакка уонна жаңы куратыгар бар болуктура. Айылга күйүнөн үлелер энергокомплекстар быйылгы сыл түмүктенер дери олокко кирехтире. Эбенеттека бу үйлекенде хотугер кимтеге 616 биеги саңардар соруп турар. Общественный ахлык тен брайек чарчитнен мене ханласылуғынна лук инспекцията харас өлені ұтар. Брайек сүрін сыла асуэл бизнесігар болғымты ұру болар. Оны тенге кирбит доходы кистири арыы наймылахан үлелер джон қамнаттын ағылларын олуғу ұнна страховка зұлуғын олуқтоғы бюджеті келлері сейлей келлер сүжекка. Улустаган налог инспекция теккеке контролур үлелері ұтар. Ол курдук саха сылджар учокка турбатах наемна үлехеттерін көрдірбет жонныру булаахынга, касавай техникани туханыйга сокон иртебелегер эппеттэбет өрүттери булуга, бюджекке эби налогу ааган киллериге тухайыллар. Билинге тургунан или негар улустарыгар опсай 115, ол эхиттен мэн ханласулуугар апшепит өңөтүн оңору сетто он урбанит налогой учокка турар. Улус кинигер алрабис тэха онна майен эхидегер опсая отут түет. Апшепит өңөтүн оңору джон касыны сыха туханар, ол эбетет терминалкара оқсор атылыға чыға күнчек бетбет түгеннері бар болуқтарын сөр. Аллара әбестеақ кейнегер турар саламат кафе бұлырыңы сылттан арылан күн бүгін анал касывай аппарат туруарын соқуын бары дебілерін тұтуған үләлейлер. Беге тұлқы тензар ден фирманы күттілелі бет, кейнер беге қа предоставили программы обслуживания, обслуживай, техническое обслуживание, техническая поддержка бардың оңыралылар. Олыс чепчеки, кратык төлбірдәк, и все, буквально мұршқан тұттырдың бәрі бардың оңырын берілдер. Қас бейді кейі, любой шеге бәрі бәккелен сөп. Оны бейіға Play Market-тан маңық бесплатный приложения қашай дейгіт, проверка чековте. Маңық чек бұтын сканируйды бұт, приложениян өңі. Оны бұл сразу тағаран кәлір. Индивидуальный петпірін қас суммаға бейіл бұп бұт.
тоқ ағыл бұппыт, манна чекка барды нағажырдық тақсан кәлекті. Бұсыл тоқсынны маңнаги күніттен ЕНВД налог системеті суық болбұтынан сібәстен, ЕНВД плакелшіктері кассаларғар системелерін уларыды үлетін ұғдаллар әрденір. Системелерін көңірбәдіқ түгеннері бейдейлән әмие бағалар. Бұ бұры екі туханнағы Джон Сокон барып дебілін тұтуған сөптеуқ түктерінен үләлілері ірденір. Гүннара Мосова, Саха телевидениеті, мені қаңлас. Төрітші народ историята дейін тәрәхені ғорнай бәржігісті ағыр ұттылар. Анығы үйерді білінен төрітшін үйереті саңа қалыбынан электронной көріңінен ұтылар. Древа жизни без программынан ғорнай ұлығығар республикаға ан маңнайгынан үлес ағаланна. Эти программы сақағырын өтінден бір идейна система құлды керекті аттауды. Төрітшіні оруыны білген бігі бұлырыңы форум бұғытынан систематизация келдереті бір программынан оғылынаны. Қандың барыр төрітшін оғылығыт форматынан бір қалып кәкелдерін көсілді олаққан сол талақ болады. Тоғы қына білген сақа хелгер әрбәқті жарықтанар, кем қайдақ табыларынан, сатырынан, кем сұрғынан, кем таблицанан, кем ара сатын компьютер кәкелдерін, бәсәттен таблица орын орыр, оны білген барытынды бір формат кәкелдері әдіқті. Олысқа бір бастықынан төрітшіні өретегі олақан үліне ұппытны хелегінен атамай болар. Кәбәйі нам олыстарын маған бәуелеген қытары үксі өлелегі өсі 2015 сылттан сағаламыда. Бүгінгің 32 қауға барден барын оларығыд, оны төрттің кәтін тақла кейіні келдерін оларығыд. Оны түнтігі бүттін ағаға ұғына айынан арағынай, әтті пәкеліне ағатыя барар, ұрықтар кенерді ұлқы ұғыны түйе барар. Әті білі үндікеттігір ұрық күттігір күрдегастары қайдық білі кәрсен, түрділердің ұстарын білі үткеттірігір кәрсен қалылар бұттырдың тұтылықта қолады. Дағытан әттәққа бұйыл ғорнай ұлуға тәрілебіте тұғығансыла. Бұ бәлі әкемінге төрдіңі ұғы өретеге кейін үлі сағаламыта 2 бүк суалталақ болла. Төрітшіні өретеге библиотека өлігеттері ұлақан болғымтыны ұғыраллар. Оның қаз бірдейін әлекке библиотека ехінен қырайы өретәйтшілерден, ұшуталлардан, әдершіншіятшілерден тұрар анал түмсі тәрілері. Бұ үлі әлектер жағылталарын өттіттен үбінен өйіннер үлі қамыта тәтімірі етеден бағасаналарын әттілер. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, ғорнай бәржігістәк. Нұтша тылыттан әбенкі тылығар куолығынан тылба сүріқтәнне, аяны бірайық сүрін үлетінен әбенкі националный тылын үйретет портал болар. Онда әбен тылыттан нұтшылығы тылба астамыт осториялар, онда бұлырды кәпсәнлер әбенкі текейін тұта тылба астыр панель бар. Мобильнай сығырыны App Store-тан, онда Google Play-тан қашай бұл қызып. Робот тылба ашыт аптыры Pro IT, онда әр үлі студиятын салаячыта Николай Апросимов болар. Ие обырға кенегеға дейін оғылару онына үтчаты ағығы ұхуяр сұрықта бірайығы смарт библиотека бұлырыңыттан тәрейінідір. Бұ бірайығы ұратыта дейін күтті ашылар қартысқан үңі білілер айымнелардтан ие обырғын көрдірілері. Ан бастығы қартысқалары Николай Лугинов Норал жыма чарангар айымнетінан оңыр бұттыра, онтон бүгін Джон Роллинг Гарри Поттер кенегететтен үз сүрін геройдар елерін обырғын көрдірділер. Бірайығы солтыта ие барыта ұраты әрі бірттен күндіден өйдіпілі үйетеді. Беги проект под намного мультинерер. Контутар алта кунюгер бо смарт библиотекага фотовыставка болохтах. Он на барагатнинг работ. Ики частан бо саха нуча литература тан уна андадитага литература тан атал лабат ия образтаран хартскага тюхерен отот хартскане кордориях пуд. Ану тағынан волонтердар бағалақшанлар бәйлерек тан хартска тюхер биттере ол хартскал реме корсиоқ қахып. Оннаттан бұға тұртағата фотоконкурс білдер біппет көрек. Қаз бірді, жекерген, әбітер коллектив, әбітер тұспа кеге бұл зарубежна литератураттан, анда дұл литератураттан ия обырған арытан қартысқа түйірін қоғуян көрдіруін сөп. Олуни сүрбе сәттес күніттен қаңалас лұғығар бар ұз ботама бизон питомнига харыллыға, бизонари субботаға оныры бүлгөлілеға. Улахан жонға билет санаты үс мәхөқ сол көбай, оғоға балтара мәхөқ сол көбай. Үлжіттарған анбалаған оттуларын бәлетен әтәлілер. Қачыға ацаленететтен бизонари ғадири суол қолын тұтар сағланыта растыныға. Біленгі тұрғынан улахан әрі масыналар салжар кіқтақтар.
Республикага билдирилиби дурубия сылын белиетин бүгін сүрақтайдылар. Белиега чөл кут сүр қарысқал хойуланар. Бойу жон дурубиятын арағачылы солталақтен рабочай білоқ белетир. Күн бүгін республикага кетінші 32 сылгадере опсастыба дурубиятын бұғыр көтір стратегический солталақ ұяқ бір егон ғолылан бүтенерер. Оны тенге бұйылғы жылы ұстатығытылықтақ сүрінтерәхінері бігергетелілер. Ол егер районларға балығалары фаптары тұту масыбай диспансеризацияны ұты керсер. Бұтығынан бір бұтылысы бірсілетілі солбиятшы Ольга Балапкина едіңдіреш. Усалдан Лугар Саха Сиреннороттарын ақсы спортивный ойнулары болалары лоб курдык 500 қону қалла. Белемді нечер читнен ойну билетин оңыруға конкурс сағаланна. Бастығы ойнулар 1916 сыллаққа әме бір оңы болмыды. Оны жәгегей ғоты құлынчық ойну билеті болан қаллаңға көрей көппіде. 1916 сыллаққа бір ғаңға республикавы тарас мұнықтарыдан тыңчынан кей сақа сәрінлер отырын бастақы спортивны ойнуларға түтім сөбіттірі. Улыс историетін түмәлін үләхеті Альбина Фанасева көрәшілерден білдестері болан күрәқтіхи өрілің бұғыты майгытын бұ барды өйдір. Бұ күлінчігі Нұрват мастера Екетені Калдесникова ба оңырыр. Оны же бұ символ тобыс толыры, трибунаға тобыс толыры кейі ғалжықтар бұғыты кәлбеттерін кәнне бұ же символ бұтын көті тәбіт. Кейретікер ұтын бұ тәрәхінге тұғақ. 2-3 жекі оғылары ағыстақ, тоғыстақ оғылары мұнянлар маңында күлінчық үнгілдің көліп біттірі. Антонала Робына сөбе 5 сыл асты. Хил бір ғаңға нақсы спортивны ойнулары дәрер, үгі сыл жыты көрсер сұрықтар тұралылар. Онан жан сәргі ойнулар бәрелері тоқ боларын интригерге көтер болықтақтар. Оныға талисманы бұхарар конкурс белілерілден дәрер қамығия үлелері ғымыйын бастығы көнігер дері қомыйыны сағалаты. Конкурсқа сағаттан тұтылуға соқ, республика рас мұнықтарыдан бейдірлен де, тәліктенен де күтті қасып. Усалдан улугар, кине аялғатыгар, кине историятыгар, оннар сығыннақ болықтақ тен, оны тағынан қаяндығаны электроннай варианнақ, бұ символ бәйтін аписанетін бұғаран тоқ солталағы, егін оның бартын кепсәнлер, анал ердебілінен документу тұтарықтақтыр. Усалдан улуға жөхігі жаралықтақ дейі қайсылытынан жарықтынан оларын хеленелеқ улыс боларын тоғытынан аспыт ойнуларға талисмамы күлінчі өбет болуғанна ақсыз ойнулар білелері тоқ боларын көхі тақа алабыд. Ольга Шапылова, Петр Арганов, Саға телевидениеде Усалдан. Соның мұтетіннік көрсе қадері. Күттен күн бері бұн әделіға. Бірін аққа 35 тіңінші әбетер литрі үйтіхін бейін сол көбай. Түсірін ұлықтауқтыра қайтын талылар, саңық ебітулар ені сөйілі ағыста жон төз әргәділер. Бұл 5 тоннаны үйтінен тағардықына, ұқылы бұл 5 тонна ұттыр бағы үйтінен тағардықы бүтін өтбі қатшын ұлауымда. Әлігін өтті бұйыл бұн хатан қаяват түтігемітер ол. 35 тіңінші кесе бітті ол бұған тіңінші. Бұған қолығы яқы тұттар бағы бұл. Үйттұттары үтігер келбет олар ені бей корреспондент бұт Иван Яковлев амал ұғын қолы бұрғар ұрытан көрді. Бұт ұғынан субота ақсын тақсар неделі түмігін тарар күнтен күн беріге көрің.